Республикӕйы районты дарддӕр цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сад памяти». Абон горӕтгӕрон районы Комгӕроны йӕ фӕлгӕты сӕнусон кодтой Цхуырбаты Иваны рухс ном. Хӕстӕй нал сӕздӕхт. Акцийы архайджытӕ бакуыстой зӕрдӕргъӕвдӕй. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хуыгаты Николай йӕ царды цал талайы ныссагъта, уый хъуыды дӕр нал кӕны. Фӕндзай азӕй фылдӕр кусы горӕтгӕрон районы хъӕды хӕдзарады. Абон йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны Комгӕроны скъоладзаутӕн. Архайынц ӕппӕтадӕмон акци «Сад памяти», зӕгъгӕ. Мах абон садзӕм ам бӕлӕстӕ ирон лӕппу хъӕбатыр, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Цхуырбаты Иваны номыл. Цӕмӕй сомбонӕй зоной, что хъӕуи номыл сты сагъдасы бӕлӕстӕ. Скъоладзауты размӕ вӕрд уыд сӕрмагонд хӕслӕвӕрд сырх тулдз бӕласы ӕртӕ мин ӕмӕ 100 талайы ныссадзын. Плиты Анна архайы зӕрдӕргъӕвдӕй, фӕнды йӕ, цӕмӕй тала мӕрыл фӕхӕца. Акцийы фыццаг хатт нӕ архайы, куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм хъуыддаджы бацархайын у тынг ахсджиаг ӕмӕ кадджын. Ӕрбацыдыстӕм абон мӕ къласӕгтимӕ. Абон садзӕм мах бӕлӕстӕ, уый тыххӕй мӕ стӕм тынг бузныг адӕмӕн, чи амарди хӕсты рӕстӕджы. Скъоладзаутӕн ӕххуыс кодтой районы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады, уыдонимӕ прокуратурӕйы кусджытӕ. Акци «Сад памяти» ӕрбангом кодта куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕрты. Абон мадзалы сбастой Советон Цӕдисы хъӕбатыр Цхуырбаты Иваны ном сӕнусон кӕнынимӕ. Фӕлӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ хӕстӕй цы хъайтартӕ нал сыздӕхт, уыдоны рухс нӕмттӕй иу дӕр рох нӕ уыдзӕн. Сӕ зынгхуыст нӕмттӕ ӕнустӕм баззайдзысты адӕмы зӕрдӕты. Пелиты Сабинӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.